Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav-a. Muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqler mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev-eu gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-or, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr mae zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev-eu gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-or, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr mae zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-or laer kur-eu mae. Aqli-or, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae. Dawqcawq puq ma de, arlawq, nymrcif aryamq gharduq lafkhoer Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer khawf, ngar nyiq ghaq naeq-aer, arlawq, parya mawr dzoer lar mae, arlawq, ngar nyiq ghaq naeq-aer maqya mawr dzoer khawf myanrlar mae, arlawq, tiqjeq sar tiqjeq, anrlar baqda mirnae doer par par-aer, arlawq, nar, ngar nyiq ghaq gharduq khawf, arlawq, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf-awr nae tiqkawv lof-aer, arlawq, Miqyaer-euq dawqkhawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu laer kur cawq ma, arlawq. Nymrcif gharduq nar, arlawq, nyir deuq, arlawq, maqma dir nar, aqdui nyaf-euq gharduq nar, mirnan dzaw, maqma dir nar mirnan dzaw-a, arlawq, aerkhawf, ngar nar irkanr of ir mirnae, arlawq, nar par taq-iq par, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha oekeuv dzeur nar aqjox-aer jan, oekeuv oekeuv dzeur-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer jan. Dawqcawq puq le-awr, arlawq, dawqcawq puq le-awr nae, arlawq, sanqbof, arlawq, aqbar kharngeur jeq khawf yurdav naeqlaf nya mae, arlawq. Nar arsaq saqler ngae aqdui ha jeq jav, jeq jav, guiqlanq sharcaw-eu jeq jav, arlawq, nar guiqlanq sharcaw-eu jeq jav-eu khoer, aqsur ghaq guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nar, aqjox-aer jan nar, sanqbof bof-anr le, sanqbof yabof-anr le, sanqbof yabof dav le-a te, arlawq, aqsur ghaq guiqlanq sharcaw jeq jav nar, arlawq, maqngeur nar khawf ngar ha khawf maqsiq nya mirnae, arlawq, aqdui ha guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf kar-eu, arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma, arlawq, nyir deuq, arlawq, oke. Nymrcif aryamq lafkhoer, arlawq, aqdui ha maqbi smq mir gharduq, arlawq, tiqjeq sar tiqjeq aqdui ha mr dav lef ma, arlawq, nyir deuq, arlawq. Uqduq tanqma, arlawq, uqduq tanqma de jeq, arlawq, uqduq tanqma laer bofdav naeqlaf nga, arlawq. Teu nar, aqgeu laer boflaf nga, arlawq. Paqlav paw nyiq ngae, arlawq. Aqkaq sanqbof jeq ngar cirfer, arlawq. Teu nar maqsiq lar nga, arlawq, oke. Dawqcawq puq ma de, aryawf de, arlawq, dawqcawq puq ma laer bofdav naeqlaf mirnae, arlawq, yawqghaq navluf bae yawzeu baw ma de, arlawq. Ngar nyiq ghaq naeq-aer tiqkawv lof-aer, arlawq, yaerbof dzawgeuf lar kar-eu, arlawq, yaerbof pardmq lafkhoer bae lawr. Nymrcif aryamq lafkhoer nar aqgeu jeq garkawv laer aqnyir lawr. Nymrcif aryamq lafkhoer nar, deuvma 31 bae dzawlar nga de, arlawq. Aqjox lof aqgeu jeq garkawv nga laer nar khawf ni, gaq-eu yawnanq hawr-eu gaq-eu yawghanr laer mae de. Gaq-eu yawnanq hawr gaq-eu yawghanr teu, aqdui ha aqkaq ghanrcae bae guiqlanq yawkhaer pyeuf mae laer jan ma, arlawq, nar, aqdui ha aqdui nyaf gharduq khawf, arlawq, yawkhaer guiqlanq pyeuf nae aqdui nyaf gharduq khawf yadzawgeuf tiqjeq pyeuf taef, arlawq. Aqkar tiqnan nar, aqkar tiqnan maqngeur khawf nymr khawf ya zmq ma, arlawq, nymr khawf ya zmq ma, yawqha yawqjir nae khawf lawr, arlawq. Nar teumirnae gaq-eu yawnanq laer gaq-eu yawghanr laer jav nga, aqnyir dawq, arlawq, gaq-eu yawnanq gaq-eu yawghanr aqjox ghae nga laer, aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar nae tiqkawv lof-aer sharnoeq lar ma, arlawq, nyir dawq, arlawq. Oke, tif laer khawf toeqdav lef nya mae de, arlawq, guiqlanq huiqma maqngeur nga siq, arlawq, tif tif laer toeqdav naeqlaf-euq, arlawq. Aqbar lafmur khawf yurdav nya mae, arlawq, nymr kaq-a, arlawq, nymr sarkaq-a, aqdui ha aqkaqzaq khawf nyalar-aq de, arlawq. Ba yawbui tiqjeq paq nya nar maqmawr-a laq, arlawq. Tsawrkhof khawvlar khawf video tawqtawq-aer, laer sov laer sov-aer, arlawq, tov-ir nyalar-aq de, arlawq, aqdui ha aqkaq ghanrcae khawf lawr. Nar teumirnae tersar gaqlar mir lor maqgaqlar nya lor laer khawf tiqpov aernaeq laf nya mae de, arlawq. Oke, aqnyir lawr, arlawq, aqdui ha aryamq maqbi smq mir-eu gharduq tov ma-aer aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq maeqhu paw mr davlef ma, arlawq, nyir lawr, arlawq. Oke, garkawv uqdzan gui-awr nae, arlawq, nar yaerbof ardeuv, arlawq, tiqpov gui naeqlaf. Garkawv uqdzan nar khawf ni, gaq-eu yawnanq hawr-eu gaq-eu yawghanr laer mae de, nyir deuq. Aqnar, Erpersu deuvma 4 deuvyaq 15 hawr-eu 19 lafkhoer ngar tiqpov gui nae, tiqpov gui ma de, arlawq, nyir deuq lawr. Aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawr taef-aer ngaeqkar-eu. Aqnyir deuq, aqdui ha gaq yawnanq laer ngae tiqjawr, aqdui ha aqjeq ngae maqkaq, yawjeq majeq yawqha cawq nae ngaeq-eu, yawqha aqda aqma naeq-aer, yawqha-euq aqyuif aqnyir nae ngaeq aqgeu jeq ngaeq maqkaq, aqdui ha gaq-eu yawnanq lafkhoer, yawtsaq yawdawr dawr lafkhoer aqdui ha dawrcoeni-a ngaeq nga. Aqdui ha heulof maqngaeq ngeur law nar, maqngeur jeq jaq nae, caeq jeq dovlar, jeq jeq mur dovlar nga nae nyir deuq. Teumirnae aqdui ha dawrcoeni gaq yawnanq lafkhoer dawrcoeni ya ngaeq nga laer khawf ni byacaevni murlar mya dov dov le. Aqnar, khaqmae lafkhoer dawq yawjawf tiqdawq-iq taqbi dovlar. Irmyav pov ardov bae narhaq jeq jav myav ngar khawf ni nar, irmyav pov ardov khawf ni, ardov khaqmae lafkhoer irmyav jeq haqyuif haqlaq mur dov nar dov. Dovlar myav lawq. Jeqzaq kharngeur jeq dovlar myav lawq. Myaqmyaq nar, aqgeu dawq dovlar nga aernar, aqkhaq paw baqjav nga aqkhaq paw, arlawq, aqkhaq paw geujeq laer kur maqsiq arlawq. Aerkhawf dovlar mae arlawq, ardov khawf tiqpov nar arlawq, tiqpov nar maqnoeq maqdov-aer dovlar nya hui laer cawqguv ghae kaq arlawq, arlawq, teuler khawf dovlar myav arlawq. Teumirnae aqdui-aq, khaqmae lafkhoer nae lawr, yawjawf tiqjeq khawfni maeq-a bidov-ar ni, aqdui haq ya tsiqshawq jir nga. Aqdui haq ya yurjeq nga dov. Aqdui haq dawq ngaeq ngaeq-eu gar heu yawdui ma ya yur nga. Aqdui haq khaqmae lafkhoer yawjawf jeq bidov-ar nar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer yawqha nae ngaeqdov dawq yawqha ya tawv mae-aer lawr lawr. Aqdui haq maqtawv coer-eu maqngeur nar, aqdui haq tawv ngaeqdov ngeur nar, aqdui haq tawv mir-a. Teumirnae ngar khawfni laejae nmr ma de, khaqmae lafkhoer nae yawjawf jeq maqbi dov-ar ni laer-awq. Yawmuiq mir-a lawq, tiqkawv lof-aer yawjawr geuf nga nae arlawq. Maeqpaw jasiq arlawq. Jamaeq siq dae-ir. Yagaq-eu deuq gharduq gardanr coeqni aqcawq mawf-eu gar tsaqler-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Yagaq-eu deuq, yawjeq majeq ngaq nae ngaeq teugar teu ardov yagaq nga nae-awq. Aqdui ngar aqjeq ngaeq maqkaq lawr. Ardov bae gardanr coeqni lawr. Ardov bae gardanr coeqni yangaeq nga. Yawjeq majeq ardov bae gardanr coeq jeq maqngeur jeq yawqjeq yawf taef-aer ngaeq lawr ngeur lawr nar, yawjeq majeq ardov ngaq bae maqpar ngaeq cawq mawf nga. Teumirnae gaq-eu lafkhoer lawr, yawqnan nanq laer lawr, yangaeq nga. Arjeq aqjox janr nae ardov bae ngaeqcaq nya paq nga. Aqjox janr nae ardov nae-aer ghoer nya paq nga laer, aqdui ha nar aqkaq taqhaer paw nar ghoer ti lawr. Ghoer ti pov nae, garma pov nae yangaeq nya nga. Yawmuiq mir-a arlawq. Yawf aernar aqdui ha dawq ngaeq dawq tmr tmr-eu arlawq, aqcawq sanqtif maqbi tif paq-aer arlawq, aqcawq yagaq ngae nanr ghae haw maqlaq. Or, tsawrhaq yawtsaq gar nae, mawrdo yawmeuq, jawqghaer yawmeuq, maeqpyawq yawmeuq, yawcav gar nae, yawlawq gar nae, dawq ngaeq-eu gar yagaq nar, or, lawr cawq ghoer-eu, lawr ghae haw ma. Ghae haw nga arlawq. Nar teumirnae dawq ngaeq dawq tmr dawr khawf arlawq, aqcawq sanqtif maqbi tif paq-aer arlawq, yawkhav ya zanr nga arlawq, aqdui ha Kalizaq ngar jae. Kharngeur jeq maqya ngaeq nga arlawq, nyir lan arlawq, aqdui ha kharngeur jeq ngaeq nar arlawq, baoq anr mirnae lawr, aqdui ha Kalizaq arlawq, Miqyaer bae ngae arlawq, aqdui ha kharngaeq dov deuq baoq pyeuf-a arlawq, teumirnae aqdui ha yawkhav ya yanr-a arlawq. Guiqlanq ma. Ardanq bae kawv urler ma arlawq, nyir deuq arlawq, nymrcif lafkhoer gaq-eu yawghanr arlawq, gaq-eu yawnanq tafler-awr nae, aqdui ha hawlar ma arlawq, nawr ngar aqgeujeq le arlawq, nawr ngar gaq-eu yawnanr, gaq-eu yawghanr le laf, maqngeur nar khawf gaq-eu yawnanq le laf laer, yawqhar yawqha coeq mr lar khav-euq arlawq, nyir deuq arlawq, gaq-eu yawnanq tiq hmq taef jav nar khawf maqbyan-a, gaq-eu yawghanr tiq hmq taef jav nar khawf maqbyan-a. Nar teumirnae gaq-eu teu nyiq jeq luf ya anr nga, nyir deuq arlawq, nar nawr ngar anrluf ma laq arlawq, nawr ngar anr maqanr laer tiqkawv lof-aer maeqhu paw haw-ir ma arlawq. Ardanq bae kawv jov nar, gaq-eu nyiq jir dzaq yawnanq hawr-eu yawghanr. Gaq-eu nyiq jir dzaq jav nga, nyir deuq arlawq, gaq-eu yawnanq hawr-eu yawghanr arlawq, gaq-eu ardanq bae kawv arlawq, gaq-eu yawnanq hawr-eu yawghanr lafkhoer bae tif lafkhoer anr nga, tif anr nga arlawq. Tiqkawv tiqkawv aqgeujeq-a, ardanq bae kawv. Gaq-eu yawnanq. Nymr pov-aq gaq-eu yawnanq hawlar ma arlawq, nyir deuq arlawq. Garkawv uqdzan nar gaq-eu arlawq nyiq jeq jav nga, gaq-eu yawnanq hawr yawghanr nar gaq-eu garkawv gaq-eu nyiq jeq hawr-eu, gaq-eu nyiq jeq jav lafkhoer tif laer par anr-a de arlawq, tif teu hmq nar gaq-eu yawnanq arlawq, ardanq bae kawv nar gaq-eu yawnanq lafkhoer nga arlawq. Nar gaq-eu yawnanq laer aer-eu teudawq lafkhoer bae tif laer jav siq arlawq, tif lafkhoer aqgeujeq la. Byarcuf-eu maeqshaw shaw-eu dawq dawqmuiq ngaeq-eu. Aqjeq aqjox laer aer nga, nyir lawq. Teugar nymr ngaq nae gui-eu lof-aer, byarcuf-eu maeqshaw shaw-eu dawq dawqmuiq ngaeq-eu laer aer gar heu, gaq-eu yawnanq lafkhoer haeq anr ngaq nyir deuq. Haeq tiqpov tiqnav aqdui ha khawfni mrluf ma nae haerjeq, yawqha yaq-anr bae gaq-eu maqngeur nar khawfni yawqha Miqyaer-anr gaq-eu, yawqha aqda aqma, yawqha-euq aqbawr lafmur lawr. Heulof-eu gar bae tiqpov nav aqdui ha lafcaf lafmur caf mya dur. Lafcaf lafmur caf-aer jawrshar deuv mya lor bawr-eu, jawrshar deuv mya lor muiq-eu laer aqdui ha ngaeqcawq mya dur. Nar khoer taef maqngeur tiqpov tiqnav, yawqha aqda aqma khawfni ardzaer mar gaq-eu mirnae maeqshaw lafmur aqdui ha shaw nya mya dur-awq. Teumirnae gaq-eu lafkhoer maeqshaw shaw nga deuq gar teu, teumirnae gaq-eu yawnanq lafkhoer haeq anr nga laer khawfni mawrlar nga dov-aq. Arlawq, yawmuiq mir-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqjir lafkhoer gaq-eu yawnanq khawf ya anr-a de, nyir deuq arlawq. Byarcuf naeq-eu maeqshaw shaw naeq-eu arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqjeq dzaq taef-aer maqya noeq nga nae arlawq, nyir deuq arlawq. Byarcuf naeq-eu maeqshaw shaw naeq-eu khoernar aqgeu aqsurghaq-anr bae janrnaeq lawr khawf gaq-eu yawnanq pyeuf-a arlawq, nyir deuq arlawq. Yawqha yawqjir lafkhoer jawr nar khawf za arlawq, oeqpaq oeqma aqda aqpiq aqbawr arlawq, tiqdeuq aqnav nar khawf yawqha aqma bae byarcuf-awr nae gaqmir de laer maeqshaw shaw naeq-eu khawf, maqshaw naeq haw-eu khawf jawr-a arlawq. Nar teumirnae gaq-eu yawnanq teu hmq jav nar khawf yawmuiq aqkar nawr ba dawq-or gui haw-ir ngae yamawr lar mae arlawq. Maeqhu paw nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv, kuirlaf geufnaeq geufnaeq-eu aryamq bif-awr zmqtaf-eu. Teugar teukhawf ni gaq-eu yawnanq lafkhoer anr nga laer khawfni byacaevni murlar mae de dovle. Yawjeq majeq kuirlaf geuf-eu yawqha aqma aqda khawfni aqdui haq siqsaqlaf nae lawr. Aqda-awr aqma-awr aqjeq yajanr la laer-awr, aqdui haq heuni kuirlaf geuf tiqjeq pyeuf nga. Heuni gaq lafkhoer anr nga laer khawfni byacaevni murlar nga. Arnar, kuirlaf geuf taef-aer maqngeur-eu aryamq bif-awr, aryamq bif-awr zmq taf-eu lawr. Yawqha aqda aqma maqngeur nar khawfni yawqha-eu zaq yawqha miqzaq ha nae lawr. Aryamq bif-awr aqdui ha ya zmq taf nga. Teumirnae gar heu khawfni gaq-eu yawnanq lafkhoer anr nga laer khawfni murlar mae de. Arlawr nar teumirnae aqdui ha gaq-eu yawnanq arlawr kuirlaf geuf naeq-eu teu khawf ya anr nga arlawr nyiq deuq arlawr. Oke, smq kawv tiqkawv aqgeujeq laer. Smq kawv tiqkawv lafsawq laeqhmq-anr bif-eu. Lafsawq laeqhmq-anr bif-eu laer ngae tiqjawr gar yaerdawq khof nymr bae yaerdui mar noeq murlar nya lawq. Yawqha daefle arnan bae lawr. Aqma nae shir ha aqda lor ha ghaq keuv mur janrjanr aqdui ha bifnaeq nya mae lawr. Gaq-eu mirnae janrnaeq laf nga khoer-a yawf. Aqdui ha bae lawr. Teumirnae khoergawr khoertaef maqngeur, aqdui ha aqda aqma khawfni maqngeur nar khawfni, aqdui ha zaq nymr-euq saqmaf-aer beu yaq bae ghaq keuv luf mur janrnaeq mirnae aqda aqma deuq lawr. Aqdui ha heugar heu gaq-eu lafkhoer anr nga laer khawfni, gaq yawnanq lafkhoer anr nga laer khawfni, murlar nga lafsawq bif-eu zaq-anr bae ghaq keuv luf mur janrnaeq teugar teu lawr. Aqda aqma bae ghaq keuv janrnaeq-eu yawqha-euq aqpi aqbawr bae noeqkeuv-awr noeqmuiq-awr lafsawq mur bif ghaq keuv luf mur janrnaeq teugar teu gaq-eu yawnanq lafkhoer mur anr mae de arlawq nyiq deuq. Oke arlawq, nar nyiq pov nar khawf arlawq, tiq toeq nyiq laer aer nya nga nae arlawq nyiq deuq arlawq, gaq-eu yawghanr paw arlawq. Aqsur nar khawf gaq-eu yawnanq laer aer nya nga lawr, gaq-eu yawnanq lafkhoer bae byaercuf naeq-eu laer jav, kuirlaf geuf naeq-eu, lafsawq laeqhmq naeq-eu arlawq, teu nar gaq-eu yawnanq lafkhoer anr nga. Aerkhawf gaq-eu yawghanr lafkhoer bae aqgeu jeq jeq anr nga aernar, arlawq, laeq-ir-eu gar diqdiq-aer maeq-eu arlawq, teu hmq nar gaq-eu yawghanr nga nyiq deuq arlawq. Laeq-ir-awr nae maqdiq naeq nar khawf aqyawf khawf tov-aer laeq laeq-ir nga lawr. Nar aqyawf ha maqsiq nya nga, aqgeu jeq laeq-a aqgeu jeq maqlaeq-a laer lawr. Nar teumirnae marmar dir laeq lar nar khawf dawrtsuir nae khawf ya maeq mae de arlawq. Nar gaq-eu yawghanr arlawq nyiq jeq tiqjeq nar khawf aqgeu jeq nga nar, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu arlawq, ngaeqnaeq-eu, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeqnaeq-eu aerkhoer nar navlar de tov nga laer arlawq. Nawr jawrbaq nga, nawr gharduq nar mir-a laq maqngeur nar. Arlawq ardov gharduq khawf nar nya arlawq, dawrcoeni aernar ngaq gharduq khawf arlawq, yawmuiq jeq ngaeqlar nga laer, gaq-eu jeq ngaeqlar nga laer arlawq narlar nya arlawq, narlar nya. Aerkhawf arlawq, ngaeq-aer maqngaeq nar arlawq, aqjox paq nga, laf baf baf-eu laer khawf laq, aqjox khawf-a, ghaq baf baf-eu, ghaq baf baf-eu laer khawf laq. Aqjeq ngaer mir-a hae arlawq. Oke, nar teumirnae aqyawf yawlaeq nar khawf dawrcoeni ya ngaeq naeq arlawq, toeq janr-eu maqtsaq nga laer aqjeq gharduq nga aernar, aqyawf ha-anr bae lavmuiq ni gharduq aqyawf ha narler mae. Aerkhawf aqyawf ha muiqlar-eu gharduq tiqnan tiqyamq keuvlar ngae aqyawf ha arlawq noeqmawr lar nae aqyawf ha ghovshaw lar mae. Nar teumirnae dawrcoeni khawf ya ngaeq arlawq, nar cae-eu arlawq maqngeur nar khawf pir-eu khawf, pir-eu jeq khawf maqya pyeuf nga lawr. Aerkhawf aqyawf ha ngaeq khof lef-eu tov ler khawf jav mae de arlawq, dawrcoeni ngaeq-eu teu hmq nar. Nar smr jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga aernar, jav-eu arlawq zanrtaq khoftaq maeqnan yawmuiq-aer mrcaw-eu arlawq, tmr khawf gaq-eu yawghanr tiqjeq nga arlawq. Zanrtaq khoftaq bae mrcaw-eu aer khoer nar yawshaq mir-a lawr arlawq, yawshaq tiqjeq nya de arlawq. Dawqtawvluf tiqpov dav nar maqmr byan nyani ghawq ghae lar mir-a lawr arlawq, zanrtaq khoftaq nar teumirnae zanrtaq khoftaq deuq arlawq danqbae ngae kar mrcaw ngae arlawq, tmr khawf yawshaq mir-a. Aerkhawf aqyawf ha-eu gharduq meuq, baqmaf-eu gharduq meuq mirnae gaq-eu yawghanr tiq hmq khawf ya jav arlawq. Oke, nymr pov arlawq, smq kawv tiqkawv arlawq, smq kawv tiqkawv maqngeur nar ardov gui naeq ma de arlawq, tmr hmq lafkhoer arlawq, smq kawv tiqkawv nar khawf kuvlaf arlawq, kuvlaf laer aer nga arlawq. Aryaev-aq Miqyaer nae bae-euq gar nae arlawq muiqdzaeq dzaeq-eu aryaev tiqjeq mae arlawq. Kuvlaf laer aernar ghovshaw lar-euq maqsiq arlawq, ghovshaw maqsiq arlawq, kuvlaf mae nar arlawq. Aryaev, gaq-eu aryaev laer kurtaq arlawq, gaq-eu aryaev taq-iq paw nar gaq-eu aryaev laer aerlar nar teu hmq bae noeqmawr-a arlawq, maqngeur nar nymr tiqpov panr nae arcuiv bi haw ma arlawq. Teu arlawq, teu kuvlaf laer kur nga arlawq, nyirdawq arlawq, teu hmq bae aryaev teu hmq bae kuvlaf arlawq, kuvlaf aryaev teu hmq bae aerkeuv nga arlawq, teu kawv lafkhoer arlawq, maqngeur nar tif arlawq, nyir lan geu tif. Tif. Aryaev heujeq-aq nawqyuni ghae-awr hawr-eu baqlaer ni ghae-eu gaq-eu jeq-anr toeqmaeq-eu aryaev mae. Aryaev teu hmq nar nyir lan ghovlar mir-a laq? Nawq bae ghovlar mir-a laq? Nyir lan, nawr ja sawq naeq mawf mir-a. Ardov bi ja sawq. Ardov bi ja sawq arlawq. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Aryaer teu hmq nar jov-aer tiqpov par gui ma arlawq. Aryaer heujeq-aq arlawq, nanqyuni ghae-awr arlawq, hawr-eu baqlaer ni ghae-eu gaq-eu jeq-anr toeqmaeq-eu aryaer mae arlawq. Aergeuf nar teu dawqtsuif puir maqlof-eu dawrcoeni nae aertaq mae arlawq. Aryaer teujeq-aq baqlaer ni ghae mae lawr. Aqdui ha yawqhaw mawr ngae aqdui ha yawtoeqciv ngae aer ma yawbaq baq laer ghae mae lawr arlawq. Nar gaq-eu jeq lof-aer arlawq toeqciv toeqmaeq naeqlaf aer-a arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq. Aryaer heu jeq yawghanr dzerdzaq khawf jav-eu mae. Khoer-aq, lafkaq-anr toeq-eu aqgan mae. Aqnyir byan jer arlawq, aqnyir lan arlawq, arciv ngae naeq ma. Aergeuf nar arlawq, aergeuf nar, teugar lafkhoer arlawq, aryaer kuvlaf laer kur-eu teugar lafkhoer nar, aqyawf-eu arlawq, arbawr laer khawf aer nya aqyawf-eu khoer lawr, aqgan tsof mae lawr, aqgan tsof duq lawr, arkhanq aer nya nga nae arlawq, aqgan tsof mae aer nga lawr, aergeuf nar lawr. Nar teumirnae, aryaer heu nar yawghanr dzerdzaq-eu khawf jav-eu mae. Khoer-aq, lafkhanq tsof-eu aqgan mae arlawq. Aryaer teu hmq nar gaq-eu arlawq, taiq paw khawf lawr, Miqyaer maqsiq tsawrhaq khawf gaq-eu aryaer laer sawr keuv taq. Nar teumirnae gaq-eu jeq khoer-aq, aryaer teu hmq bae dzawgeuf lar aqyawf ha lawr. Gaq-eu aryaer nar yawmuiq nga lawr. Khoernar gaq yawnanq nga. Aerkhawf gaq-eu yawnanq lafkhoer bae aqgan tsof nga arlawq. Gaq-eu yawnanq lafkhoer bae aqgan tsof-eu khoer maqnoeq maqdor-aer arlawq, yawmuiq nga laer taef-aer haw-awr nae, yawtaeq yawtaeq-aer khawr khawr mar nyaef-ir ni, khawr khawr mar nyaef-ir nar lawr, nar gheu kaef nar lawr, aqgan ni bitsov nga. Nar teumirnae gaq-eu jeq teu hmq khawf aqyawf ha aer nar, maqzanr nar lawr, yawmuiq nga laer taef-aer haw-awr nae khawr khawr mar tsov-ir nar maqzanr nar lavnar laf nya nga arlawq, bitsawv lar nga arlawq, aqyawf ha aqcawq deuq aer-eu lawr, tov laer aer nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha dzawgeuf paq ghae jeq nar, aryaer gar nae arlawq, yawnanq yawmuiq jeq khawf jav nar, yawghanr narlar paq-ir khawf jav nga aergeuf nga. Nar teumirnae aqdui ha gaq yawnanq gaq yawghanr aer teu-aer, aryaer teu hmq bae dzawgeuf laer aergeuf nga arlawq. Nar oeq kawv tiqkawv aqnyir lar geunaeq laf sher. Oeq kawv tiqkawv. Aryaer khoerlof-aer, aryaer khoerlof-aer mar-iq, aqdui tsawrhaqzaq daeftaf jawrtaf-eu khawf khoerlof-aer mae. Arlawq, teugar khawf dawrcoeni nae taq nga lawr, aryaer khawf arlawq, gaq-eu yawnanq gaq-eu yawghanr arlawq, aergeuf nar aryaer jav, aqgan tsof arlawq, aqgan jav. Aergeuf nar aryaer nar gaq-eu yawnanq, aqgan nar gaq-eu yawghanr. Teumirnae aqdui ha khawf arlawq, gaq-eu yawnanq gaq-eu yawghanr jav jav nga. Nawr gaq-eu yawghanr le laer taef, ngar gaq-eu yawghanr tsawrhaq le laer toer taef maqaer nya nga arlawq. Yawqhar yawqha yawghanr laer noeq nar khawf gaq-eu yawnanq khoer hmq yadawv anr nya nga arlawq. Aqdui ha Kalizaq ngar dzaeq arlawq, aqdui ha Kalizaq deuq ngar dzaeq Miqyaer gaqnaeq laf lof-aer arlawq, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aer ma, aqyawf aqbar pyeufnaeq laf-eu arlawq, aqyawf dzawgeuf paq-aer ghae pyeufnaeq laf khoer yaw gaq-eu yawnanq yawkhaer mawrlar de, Sanqpaq Yeqsur khawf lawr arlawq. Aqyawf yawkhav ngae khawf yawkhav, aerkhawf yawnanq ngae khawf nanqyuni ghae arlawq. Aqcawq nae bidiq, aqcawq nae bisaef arnavni nanq nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha gaq-eu arnavni ghanr ma laer aerkhawf, Kalizaq ngae pyeuf nar ngaeq-aer ya dzawgeuf-aq gaq-eu yawnanq teu hmq khawf ya anr nga laer mawrlar arlawq. Oeq kawv tiqkawv arlawq, tiq teq oeq aqnyir lan tiqpov geunaeq laf. Tiq teq oeq. Gaq-eu yawghanr-aq, gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq muiq-eu jeq dovlarni coeqlar gar dur-eu deuq, deuqlar paq-aer ghae-eu maqmr mawf-eu jeq khawf yamr gar aer-eu mae. Gaq-eu yawghae khoer arlawq, gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq muiq-eu jeq dovlarni arlawq. Aergeuf nar teugar teukawv lafkhoer nar, yawmuiq jeq arlawq, yawmuiq jeq gar nae yawmuiq jeq ngaeq-aer parbi dovlarni gharduq maqmr mawf-eu jeq khawf yamr mae laer aer nga arlawq. Nar maqmr mawf-eu jeq khawf yamr mae aer-eu khoer aqgeu jeq la laer, aqda maeqhu paw par hawdzaq le maqsiq arlawq, gaq-eu yawghae laer aer gar nae arlawq, gaq-eu yawghanr arlawq. Tiq, tiq, arkhof nyiq khof kawvlar-euq aqli kapyawr-anr, kapyawr-anr arbar bof-eu gar nawr aqjeq janrnaeq le diq-awr maqmaeq laq. Aqnyir lan arcuiv ngaeq ma laq? Aqgar heu nar arcuiv ngaeq ma dov nga khawf ni. Gaq-eu yawghanr laer aer ngae tiqjawr, yawshuif gar bae aertaq mirnae arkhof nyiq khof byanlar yaq bae daeja laf mirnae-awr, yawjeq majeq, aqdui haqzaq lawr, gar bae aertaq lof-aer, sanqbof dardur baf nae kaqpyawr bae bof-ir nar kaqpyawr teugar teu maqpar muiqni pyeuf-eu beu dawq. Arnar aqdui haq aqli-anr nawr tov gar teu tov boftaq nga laer aqdui haq hawdzeur nae lawr maqdiq ni hawdzeur ngeur lawr nar aqyawf heulof taef pyeuf nga-oe. Teumirnae yawqnan jeq zmq lof-aer yawganr jeq khawfni zmq nae yadiq nar khawfni baw nga. Ngar khawfni, ngar khawfni bof maqngeur yatav nga ya tov-aer nar arciv-aq diqdir maeqnaeq ma. Ngeur mae ngeur mae, yajawr geuf ghae arlawq. Aqdui ha teugar bae mawrlar tiqjeq khoernar, zaqnyiq khof nga nar khawf yadiq nga laer mawrlar. Aqdui ha nar arlawq, khoerngae ba tsawrhaq nar toeqnoeq-a arlawq. Zaq teu yawzaq taef mirnae tiqjeq maqsiq nya laer aer-a arlawq. Aerkhawf zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq deuq nar, siqyaq ganr yawdeuq yawqha cawtser ngae-aq, zaq teu uqma-aer jawr ngae nae siqnya nga laer aer-a arlawq. Zaq teu uqma-aer jawr ngae nae, aqma-euq uqma-aer jawr ngae nae arlawq, aqma aqjox ghae nga, aqma aqjox-aer nuima aqjox ghae luf nga, maqshar shar ghae luf-a laf, guv luf nga laf laer, nar zaq oedov khawf zaq tov lof ghae-a jeq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqkaqzaq arlawq, dzeurlaf ngae arlawq, nar nymr khawf tiqdeuq nar khawf jawrluf-a siq arlawq. Zaq teu jeqbar siqnya-eu jawrbar diq-eu tiqkov nyiq kov taef laer aer-a arlawq. Nar teumirnae tiqtiv-aq maqsiq nya arlawq, tiqtiv-aq maqsiq nya. Aerkhawf yabi siqnya mae arlawq, maqmuiq jeq nga laer tmq janr maqtsaq nga laer lawr, yabi siqnya mae. Nar ardov khawf teugar teukhawf bae dzawgeuf ma arlawq, zaq yawtir nga laer, diqpov khawf yadiq nga laer lawr, yabi dzawgeuf nga laer lawr, teugar khawf dzawgeuf ma arlawq. Nar mqgeur caf kar-eu nyiq, nyiq-ir keuv mae dov-awq. Nyiq, aryaer heujeq, nyiq, aryaer heujeq yawghanr dzerdzaq. Maqngar maqngar, zaq. Awq ba oeq-ir keuv sanqbof dov-awq. Oeq lafkhoer nyiq, oeq lafkhoer nyiq. Zaq-anr maqgaq-eu tsawrhaq dartsuir maqzmq-a. Zaq-anr gaq-eu tsawrhaq diqdiq-aer maeqnaeq-eu mae. Arlawq, teu mq nar Dawqdaq sanqbof lafkhoer anr-a arlawq, Dawqdaq deuvma 19 deuvyaq 18 lafkhoer khawf anr-a. Nar teumirnae zaq-anr bae gaq nar khawf yadiq-a arlawq, yadiq pov jav lar. Dawqshawq naeq aernar nuima nar lar mir laf, yawqhar yawqha deuq lar mir laf, diq ngae ghawqshar shaq ghae lar mir laf nar ghawqshar shaq ghae lar mir-a arlawq. Aerkhawf diqpov diq yamq geu lar nar khawf yadiq-a. Nar diq-awr nae nar yaja shaw naeq nga lawq. Aqjeq mirnae diq le laer lawq, ya aernaeq nga arlawq. Smr lafkhoer arlawq, ardov guiqma nymr pov arlawq. Smr nar aqbur hawr-eu aqli zaqguq deuq-anr dzaqnyawq dawryaef-eu jeq hawr-eu aqbur aqli garkawv yawkhav-aer yamaeq-euq mae arlawq. Aqnyir lan arcaev ma. Nar, teu aqdui ha maeq ngae aqbur aqli garkawv khawf dzaqyaef dawryaef-eu garkawv khawf lawr, aergeuf nar khawf yamaeq naeq nga, ya aernaeq nga lawr. Aqjeq mirnae maqmuiq-a, maqmuiq-a laer taef maqngaeq naeq lawr. Aqjeq mirnae maqmuiq-a laer mr nar khawf aqjeq ghae lar, aqjeq aqbar pyeuflar laer yaja mawr naeq nga. Yawqha zaq bae lawr nar, aqdui ha nar khawf maqmuiq-a laer taef aernaeq mya lawr. Nar maqmuiq-a laer taef aer khoer aqyawf ha maqghov shaw nya beu, aqjox maqmuiq-a laer lawr. Janr-eu nar aqjeq ghae lar laer maqsiq nya beu, maqmuiq-a laer nar khoernoeq nga lawr. Aerkhawf aqdui ha aqbar bimawr, aqdui ha bi ghovshaw, yawmuiq-aer ja shaw naeq lawr. Teu hmq janr nar teulof-aer maqmuiq-a, teu hmq dawr-eu baqda mirnae teulof-aer ghae lar laer yawkhav khav-aer arcuiv arlawq, aqbar parmi mawr dzaeq larni gharduq ja shaw naeq nar yawmuiq dzaeq nga nae arlawq. Ngaeq zaq nar ngaeq aqbar mawrlar-eu yabi mawr nga arlawq. Oe, zaq-anr yawmuiq-aer maeq-awq. Aryamq tsaq ngae zaq-anr maeqpaq tsovpaq-aer, maeqpar tsovpar-awq. Zaq coq-ir ni ghaq baf taq baf. Dawqdaq sanqbof, Dawqdaq deuvma 19 deuvyaq 18 lafkhoer, lafkhoer anr-a arlawq. Aergeuf nar arlawq, aergeuf nar, aqdui ha aqyawf ha tsawv-ir ni, aqyawf ha tsawv-ir ni gharduq ghaq baf maqbaf mawf nar, aqdui ha yamaeq naeq ya tsovnaeq nga. Aryamq tsaq ngae, nyir ngae nae ngaeq-aer maeqnaeq tsovnaeq nya nar khawf ngaeq-aer meuq nga arlawq. Aqdui ha arlawq marmar dir nar, teugar bae noeqmawr lar nya arlawq. Aqgeujeq garkawv noeqmawr lar nga aernar, zaq-anr bae arlawq, tiqpov taef-aer ngaeq-awr nae arlawq bi mrcaw-eu arlawq, bi mrcaw nya nar teulof-aer janr nya nar yawmuiq nga laer arlawq. Jeq maqjeq taq ir aernar khawf maqir arlawq, nyiq pov smq pov maqya ngaeq paq-aer arlawq, zaq-anr bae teulof-aer maeq nya nar khawf yawmuiq nga laer arlawq. Nar teumirnae noeqmawr lar nya arlawq, zaq-anr bae teulof-aer Aerdawq teu navni gaqler ni arlawq, janrnya lawnmr-aq arnavni muiq nga laer lawr. Taqmr de laer nar khawf maqmr arlawq. Dawqkhav gurgur-aer maqya ngaeq ni lawr. Taqmr, taqmr, taqmr laer gurlar mae lawr. Hawmya pov mawrloq hawr yoeq teugar yaerdawq khawf nymr jawr-eu arlawq, zaqnyiq ghaq ngar jeq arlawq. Tiqpov taef maqya gur-a arlawq, nyiq pov smq pov oeq pov arlawq, teunya taef maqngar arlawq, zaq yawtir deuq khawf hawmya ghaq jawr mirnae arlawq. Aerkhawf khoerngae baqdanae gur lef mae lawr, teu nyiq ghaq taef maqmyaq nar aqli paw mir lawr, ardov nar teu nyiq ghaq taef gur mae arlawq. Maeqhu paw. Ngaq gaq-euq yawghanr maqanr nar-aq, gaq-euq jeq maqjir-a siq. Aerkhawf, gaq-euq yawghanr taef-aer jav-awr, gaq-euq yawnanq maqanr nar-aq khawf maqbyan. Gar aertaq lof-aer, gaq-euq yawghanr maqanr nar-aq maqjir-a siq laer taqmyan laf nyi deuq. Arnav khoertaef maqngeur-eu, aerkhawf gaq-euq yawnanq taef-aer jav-awr, gaq-euq yawghanr taef-aer jav-awr gaq-euq yawnanq maqanr nar-aq khawf maqbyan laer taqmyan nae. Aermawf nar-aq nyiq jeq lof yabi anr-a. Gaq-euq yawnanq maqaer, gaq-euq yawghanr maqaer, heu nyiq jeq lof yabi anr-a. Yawjeq majeq gaq-euq yawghanr taef-aer hageuf nae gaq yawnanq bae maqhageuf nar ni maqbyan nga dov. Aermawf nar nyiq jir ja luf lawr yaq-ar maeq-eu, tiqpov nar yawnanq jir ja nae ya maeq lar, yawghanr jir ja ja nae ni ya ymq lar laer lawr. Nyiq jir ja luf, nyiq jir ja luf yabi anr nga. Nyiq jir ja luf anr nar byan dzaeq nga laer. Ngeur mae, ngeur mae, arlawq, ngeur mae. Teugar haeq kof kawv tiqkawv bae aqbar mawr lar, arlawq, aqgeu jeq aertaq nga aernar, gaq-euq yawghanr maqanr nar, arlawq, aryaev maqyaev le ni, arlawq, aqgan taef-aer tsof byan jir taq-euq, arlawq, aqgan bawduv-anr dur-eu mae, arlawq. Aergeuf nar khawf, arlawq, aryaev, arlawq, aqsur aryaev arbar, arlawq, aqsur aryaev arbar noeqmawr, arlawq, aqsur aryaev arbar tiqpov arbar bi haw ma, arlawq. Aryaev teu bae noeqmawr, arlawq, gaq-euq yawghanr maqanr nar, arlawq, aryaev maqyaev ni, aqgan taef, aqgan taef anr ngae dur-a jeq, arlawq, nar, aqgan taef anr aryaev hawmuiq paq ghae mae, sharnoeq ngae. Tiq maqtiq pu ni jawr-eu beu, arlawq, guvlar paq-aer narlar paq-aer ghae taef garkawv, arlawq. Nar teumirnae aryaev bi yaev mawf nar khawf gaq-euq yawghanr teu mq khawf ya anr nga laer mawrlar, arlawq. Gaq-euq yawghanr hawr gaq-euq yawnanq teu tiqkawv lof caev nga laer, arlawq, aryaev kuvlaf laer khoer teu hmq lof-aer, arlawq, teu aryaev teu yawcar nga laer aqyawf-euq aqgan cawv-a de, arlawq, aqyawf-euq aqgeu jeq khawf laer, arkhanq bae, arlawq, aqyawf-euq arkhanq bae aqgan yawkhav cawv-a. Teumirnae aqdui ha tsawrhaq khawf, arlawq, gaq-euq yawnanq hawr yawghanr ya anr-a laer aer nga, arlawq. Siq, aqgan tsaqtsaq ni deuvdzae-awr tsaqtsaq ni taef-aer bitsof nar-aq, aryaev muiqdzaeq yawmuiq-awr muiqler nya-eu mae. Aryaev gar heu khawf ni, Yeqsur aer lof-aer aryaev gar heu aqgan taef-aer arjaer mar tsuf nar ni maqmuiq-a. Arjaer ghanr mirnae-awq, yawghanr taef maqngeur, par tsawvlar mirnae-awq. Arnar, Yeqsur bar aertaq lof-aer aryaev taef-aer, mar aqgan taef-aer jav ngeur nar aryaev maqyaev mirnae-awq. Teumirnae, gar heu canr aertaq lof-aer, aergeuf nar, aqgan ya lavdzae nga, aryaev yaev larni gharduq aer ma, aqgan lafmur ya lavdzae nga, tsaqtsaq ni ya lavdzae nga, arlawq. Aerkhawf dawqtawvluf maqya lavdzae jir nga, arlawq. Ardov, arlawq, iqnan Google bae haw-ir-eq, aqgan teu aqjeq gharduq bitsof-a laer lawr. Aryaev teu mq bae aqgan aqjeq gharduq bitsof-a laer nar haw-ir-euq khoer, arlawq, aqyawf ha yawqjeq yawq nae, arlawq, yawqjeq yawq bae khmq-eu laer aer nga. Yawqjeq yawq nae khmq-eu, aqyawf bae tiqjeq teu nae maqbi lavtanq lar maqbi lavciq larni gharduq, aqgan khoer khmq nga laer aer nga, cawba nga laer lawr. Nar teumirnae gaq-eu yawghanr teu khmq khawf, arlawq, gaq-eu yawnanq teu mq khawf tiq ghaq tir-eu cawba nga laer lawr. Yawmuiq muiq-aer aryaev yaev larni, yawqjir lafkhoer yawmuiq muiq-aer daefdov larni gharduq khoer cawba nga laer mawrlar nya, arlawq. Maeqhu baw irdzaq ma, arlawq. Ngaq kawv tiqkawv lafkhoer, arlawq, ngaq kawv tiqkawv lafkhoer tif toeq ngaq nar jov-aer nga aernar, gaq-eu yawnanq-aq, arlawq, tsaqtsaq ni ghovshaw-awr or-eu lafkhoer, ghawqshaq gaq-eu nuima nar-awr, arlawq, ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu tiqjeq-iq maqjanr nya khawf, aryamq bif-awq, arlawq. Aergeuf nar gaq-eu yawnanq khoernar, tiqjeq maqjanr nya lawrkhawf, dawq ngaeq maqnya-eu tsawrhaq lawrkhawf, aryamq bif-eu tmr khawf gaq-eu yawqnan pyeuf-a. Aqdui nyaf nar lawr nar khawf, dawqdae nar ngaeq-eu maqnya mir-a lawr. Tov laer ngaeq-eu khoer-aq, ghovshaw ni laeqhmq mirnae, aerkhawf tov-aer dawq ngaeq ir-eu lawr nar ngaeq-eu maqnya nya lawrkhawf lawr. Aerkhawf tiqjeq cawba nya khoer nae aryamq bif-eu, cawqshawq naeq-eu, aqyawf ngaeq gar narhaq-eu, tmr khawf gaq-eu yawqnan tiqjeq pyeuf-a. Arlawq nar, aqdui ha ngaeq maqnya lawrkhawf dawq geujeq paw nuir nae, arnavni ngaeqcoer nga laer bi ngaeq-awq-a. Tiqjeq maqngaeq lawrkhawf, laer aerkhawf yawjawr nga nae lawr. Gaq-eu yawqnan arlawq. Nar tiq lafkhoer aqjox-aer nga. Tiq lafkhoer gaq-eu yawqnan maqanr. Nga tiq, gaq-eu yawqnan shar ma. Gaq-eu yawqnan shar ma laer mir-a. Laer laeq mir-a. Laeq mir-a. Laer aernya-eu mae. Aergeuf nar, gaq-eu yawqnan teu nar, or laer, shar ma, or laeq ir mir-a laer aernya-eu mae jeq. Gaq-eu yawqnan teu nar lawr, or laeq ir mae de, or boftaq-awr laeq ir mae de, maeqtaq-awr laeq ir mae de, aqda-or laer tanqshar ma, aqyuif-or iqbax sarpaeq ma mur lawr. Teu hmq gaq-eu yawqnan nga laer ya aernya jeq. Arlawq nar teumirnae, aqdui ha khaqzaq nar nymr-aq, arlawq, nymr-aq yawkhav muiq lar, khoerngae ba lawr nar tov lof-aer ngaeq-eu dawq nmr teu nar maqmuiq yamawr-a. Arlawq nar teumirnae, aqgeu ghaq maqkaq, arlawq tov lof-aer maqngaeq nya lawr nar khawf ya ngaeq nya lar nga nae, or shar ma, laeq ir mir-a laer lawr, gaq-eu ghaq-or laer lawr, aqda-or aqma-or laeq ir mir-a laer lawr, lafmur lawr. Arlawq ghawqmya dzerdzaq bae zmq nya nga lawr, yawzaq deuq-anr bae khawf lavlaeq nar khawf zaq-anr bae khawf iqbax ya sarpaeq nya, laeq ir mir-a laer khawf ya aer nya de. Yawqha zaq khawf lawr maqngeur nar, zaq dzawgeuf duq khawf maqjav beu. Yawqha laeq nar khawf laeq mya laer ya aer nya, yawqha zaq khawf lawr maqsaqdawr ni lawr. Tiqpov nar nar saqdawr nya mya lawr. Yawqha zaq nar laeq khawf iqbax maqsarpaeq ni lawr. Nar nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv, nuima nawqyuni ghae-awr laeqbymr tawv-eu ghaq cawqcawq ghoer-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Teugar teu ardov bi ngaeq ma dov. Teu nar khawf aqjox-aer taq nga aernar, nuima nawqyuni ghae-awr laeqbymr tawv-eu ghaq cawqcawq ghoer-eu dawqpaeq duqpur pyeuf mae. Aergeuf nar, cawqcawq taf-eu nya-eu ardeuv artiv pyeuf nga, laeqbymr tawv-eu teu lawr. Aqdui ha lavlaeq nar, aqdui ha laeqbymr maqtawv-ir nar, cawq khawf maqcawq-ir nya mir-a lawr. Ir khawf maqir mawf mir-a lawr. Dawqpae khawf maqir pae mawf mir-a lawr. Aqcawq khawf dawqpae maqlar pae mawf mir-a lawr. Aqdui ha mrlaeq mirnae. Aerkhawf laeqbymr tawv-eu, yawqha laeq ir-eu khoer iqbax sarpaeq ma laer laeqbymr tawv ir-eu teu-aq, cawqcawq taf nya-eu dawqpaeq duqpur pyeuf nga jeq. Dawqpaeq duqpur. Nar teumirnae aqdui ha laeq ir nar khawf laeq ir mir-a laer yaer peuq nga arlawq. Yawtsaq nya de arlawq. Ardov gharduq khawf yawtsaq mir-a lawq. Yawqha laeqbymr yawqha tawv-aer teu arlawq. Aerkhawf, teu hmq nar cawqcawq taf-eu dawqpaeq duqpur yawmuiq jeq pyeuf nga arlawq. Aqdui nya ya laejae nga dov mae arlawq. Nar, smr nar ardov gui ma arlawq. Nuima huiq-eu arlawq, manr-eu maeqnan daq ga-eu jeq caw-awr arlawq, nuinanq nuiyu maeqnan tsawrganr caw-eu mae arlawq. Dawqdaq sanqbof lafkhoer anr-aq arlawq. Teugar anr-eu lafkhoer nar dawrcoeni aertaq mae arlawq. Nuima huiq-eu lafkhoer nar khawf, cawv ir-eu, luf ir ser ir-eu, daq ga-eu safdawr larpaq ir-eu caw tae luf-a laer lawr. Nar, nuima nanqyuni ghae-eu nar khawf arlawq, tsawrganr caw mae arlawq. Teugar dawrcoeni aertaq-eu teu deuq mae dawrcoeni puir meuq lawr arlawq. Tiqkawv tiqkawv nawr ngaeq haw ma. Tiqkawv tiqkawv, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq taef-a. Yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq taqhuiq gar yadaq taef-a. Yawjeq majeq, ngar dawqcar car bawjir yawduir mar nya nga dov-awr. Dawqcar car bawjir yawduir mar nya, kirtav mur yawduir mar muiq nya nga nae-awr. Aerlar khawfni yawqhar yawqha arjir ciqpoeq nga nae, ngar yawnya ma ngar-aq tsawrhaq heumyav maqsiq, tsawrhaq heudeuq ngaq nar maqtiq-aq maqnya lawr. Ngar heulof nuima huiq-eu guiqlanq laf, Miqyaer gar heu ardui-ar bae gheu tiq naeq nga. Arnar, yawqha arnavni parnya lof-aer khawfni nuima nanqzmq ni taqnmr-eu nar-awr, nuinanq nuizmq taqnae mr-eu lar nar, ardui ha bae gheu gor naeqlaf nga laer khawfni murlar mae. Tov laer mae, nar teumirnae, Aqcawq taef maeqshi jawr, aqcawq-euq maeqshi jawr mawf-eu tsawrhaq nar aqcawq nanrhan yajawr-a laer aertaq mae lawr. Lawr, yaerbof lafkhoer nar teumirnae aqcawq maeqshi jawr mawf-eu tsawrhaq nar aqcawq nanrhan maqter yajawr nga. Nymr pov kof kawv tiqkawv ler ma. Kof kawv tiqkawv lafkhoer lawr, tiq tiq kof nar jov-aer nga aernar, gaq-eu nyiq dzer dzaqluf arlawq ya anr-eu mae arlawq. Aqsur aqdui ha sir bawrnae arnyaf nyiq ghaq aer luf ma arlawq. Gaq-eu yawnanq yawghanr teu nyiq jeq ya anr-a laer lawq, sir bawrnae aer luf ma arlawq. Aqjox aertaq nga aernar, gaq-eu yawnanq maqanr nar arlawq, gaq-eu maqbyan-a. Aerkhawf gaq-eu yawnanq taef nar arlawq, zaq dzaw paq-aer ghae-eu jeq maqza ni teq ir nya-eu mae. Gaq-eu yawnanq maqanr nar, tsawq yawmuiq-aer maqcawq muiq nya arlawq. Tov yawmuiq nya de, marmar dir nya de arlawq. Gaq-eu yawnanq taef-aer anr nar khawf, maqjawr maqmr mawf nar khawf, tiqjeq maqpar jawr nya beu. Gaq yawnanq taef mirnae, tiqjeq maqghae-a, tiqjeq maqghae-a laer nuima taef-aer, aqyawf khar geuf mawf taef-aer tov bifnaeq bifnaeq lawr. Nar mr paq ghae jeq khawf, yawmuiq jeq ya lar paq ghae jeq khawf maqza nya beu. Aqyawf khar mawf lof-aer tsawq ghaq baf baf naeq-eu mirnae lawr. Aerkhawf gaq-eu yawghanr taef ghae nar, aqyawf khawf aqcawq-anr ghanr ir-a le. Nar teumirnae aqcawq nae cawqcawq ghoe-aer khoer maqcawq nya le. Mawf-anr lar mawf beu yawjeq majeq gaq-eu yawghanr aernar, aqdui ha aqkaqzaq-eu ghanrcae nar, tiqjeq jav mae lawr. Daer daeq-eu, gaq gar nae, gaq gar nae yawmuiq muiq-aer yawnanq nanq-aer maqngaeq nya mirnae lawr. Daer daeq-eu, iqbax sarpaeq ma, iqbax maqter sarpaeq ma. Gaq-eu nar, yawqha zaq-anr bae laf lar laer lawr lawr. Tov laer daeqnaeq-eu, aqyawf khawf tov laer jawr ir mirnae lawr. Gaq-eu yawghanr tmq jawr ir mirnae lawr. Nar aqcawq nae cawqcawq ir nar khawf, aqdui ha ngaeq lof ngaeq lar-eu beu, aqdui ha ghanr lof ghanr lar-eu beu. Nar aqcawq nar, nar ir-eu beu nar, yawqha zaq laer khawf maqdur, yawqha zaq khawf nar mae mar mar dir nar, yawqha zaq khawf nar mae aerkhawf maqpar ghae nya beu, yawqha zaq mirnae yawqha aqma naeq-aer yajawr mirnae arlawq, tov jeq jan yajawr mae. Nar teumirnae gaq-eu yawghanr daef jav nar aqcawq nae khawf cawq maqcawq taf nya nga. Siq kawv tiqkawv, siq kawv tiqkawv. Aqdir gaq-eu jeq-aq, aqgeu dzerdzaq-anr khawf, tiqdzer dzaq-anr taef-aer ardzaeq-aer maqbi kandzeur ni gaq-eu yawnanq hawr-eu gaq-eu yawghanr nae tsaqtsaq ni yagaq-eu mae. Gar aertaq lor lawr dov, aqdir gaq-eu jeq-a laer lawr. Gaq-eu yawghanr taef-aer arjer markan janr nyani aerjeq, arjeq maqbyan jir nga dov teu-awr. Aerkhawf ni, gaq-eu yawnanq taef-aer par kandzeur nar khawf ni maqbyan jir lawr. Aermawf nar nyiq hmq luf yabi kawf-ir nga, nyiq hmq luf gaq yawnanq hawr-eu gaq yawghanr laer lawr. Heu nyiq jeq laf kawf-ir ghanr law nar yawmuiq nga. Teumirnae gaq-eu nyiq jeq teu yawanr nya nga de arlawq. Ngar yawghanr mirnae tov laer ghanr laer taef maqaer nya arlawq. Nar yaef kawv tiqkawv nar khawf, Miqyaer-euq gaq-eu yawghanr arlawq. Hawsher, dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer, baoq lafkhoer oe-awr, aqyawf aqlaf nae uvlanr taef-a. Miqyaer gaq-eu yawghanr, yawr bo-eu yawsanr, yawr bosav lof-aer, aqyawf-euq yawrmaf-anr aqyawf bosav naeq-awr, yawrzaq deuq-anr tiqgar dzaq-uiq jir-euq lafkhoer, aqyawf-euq bawkhanr-anr ciq-awr, yawrzaq armaf deuq-anr aqzaza-aer sheuqghae taef-a. Tmq nar, gaq-eu Miqyaer-euq gaq-eu yawghanr bae mawrlar nga arlawq. Teu nar arlawq. Ghoe, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-anr gaq-eu yawnanq hawr-eu yawghanr nyiq dzer dzaq-anr luf tsaqtsaq ni tiqbyan ni gaqnya-eu mae. Teugar aertaq lof-aer arlawq, aqdui ha Miqyaer bae yawdzanr geuf taef mae arlawq. Miqyaer aqyawf gaq maeqnaeq laf lof-aer aqdui ha yagaq mae gaq nyiq jeq arlawq. Oke, garkawv kawv ma nyiq kawv tiqkawv ler ma arlawq. Garkawv kawv ma nyiq kawv tiqkawv lafkhoer nymrcif-aq sharnoeq ngae arlawq, guiqjir nya paq maqsiq arlawq. Aerkhawf aqgar guikeuv nga laer heugar jir ma arlawq. Oke, nyiq kawv tiqkawv nar khawf tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu oeq jeq arlawq. Tsawrhaqzaq maqdur ler-eu oeq jeq jav nga jeq. Nar aqdui ha siqnya paq ghae nar aqdui ha cawba de arlawq. Aqjox cawba nga ir nar, nawr yawqha yawqha aqjox ghae nga laer lawr. Siqnya-awr nar aqcawq oeq jeq majeq aqdui ha geujeq paw jawr tsawrhaq deuq aqgeujeq nga laer siqnya nar, aqdui ha zanr nya beu, aqdui ha shawqshawq taf-ir nya beu arlawq. Nar teumirnae hawlar ma. Tsawrhaq oeq jeq laer aer-eu gar nae arlawq, nyir deuq arlawq, nawr ngar aqgeu jeq le arlawq, sharnoeq de arlawq, aqdui ha tiqkawv lawq tser haw ma arlawq. Mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu garkawv-aq arlawq, maqghoer maqgaq-euq mirnae taef-aer pyeuflar-eu laer aernya-eu mae arlawq. Tiqpov siq arlawq, mirtsaq khoertav kharjav-eu garkawv-aq, maqghoer maqgaq-euq mirnae taef-aer pyeuflar-euq laer aernya-eu mae arlawq. Teugar nar jeq aer-eu maqloq arlawq. Nar tiq lafkhoer tiq barjav siq arlawq, jov-aer taq ngaq-aer nar, aqcawq dawqtawvluf noeq-eu haw-eu hawr-eu mr-eu aqdui-anr dur taef-a laer noeq-eu maqtsaq jir-a arlawq. Nawr ir haw ma laq? Yawjeq majeq, tsawrhaq tiq ghaq paq bae bawr nae, or, khoerghaq nmr, ngaq lof ghae nga arlawq, ngaq lof ghae nga aer khoernar, dawqtawvluf aqdui ha lof-aer noeq jir-eu, aqdui ha lof-aer ghae jir-eu, tovler jir dzaq lawr, tovler ghae nga laer noeq, nawr noeq haw ma laq? Noeq haw ma. Ardov khawf noeq haw maqle, or, teughaq nmr ngaq lof ghae nga laer yarkhaq dar-eu lawr. Or, nuinoeq tov lof ghae nga, daefzir tov lof ghae nga lawr, yarkhaq dar-eu. Aerkhawf marmar dir yasiq nya nga, or, maqngeur, dawrnaq-aer aqdui ha noeq lof-aer maqngeur ni. Aerkhawf maqsiq nya dawrnaq-aer maqsiq nya ngae-aq, or, yarkhaq dar jir-eu mirnae arlawq. Teumirnae tov lof noeq-eu maqtsaq nga arlawq. Khoerghaq tiqghaq aqdui ha lof-aer dur jir-eu laer maqjav. Nyiq lafkhoer, nyiq, Miqyaer, nyiq, Miqyaer aqdui-anr maqdur lerni tiqghaq-anr tiqjeq-aer baenaeq laf-euq mae. Maqdur ler-eu khoer-aq, maqmuiq-eu maqngeur-a. Yawjeq majeq, ardov nawr ngaq lof taef-aer durler jir-eu lawr nar, sharnoeq lar par-aer beu ardov-aq. Teugar teu, aqgar aertaq-eu lawr lawr, tsawrhaqzaq-eu tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a mirnae, yawjeq majeq dawq ngae ngae aqjeq jeq muiq-eu janr ngeur ni maqdur ler nga. Arnav saevdzeuf khawf ni maqdur ler. Teugar teu maqmuiq laer taef khawf ni maqngeur nga lawr, nyir deuq lawr, yawmuiq nga. Maqdur ler teugar teu lawr. Maqdur ler teu yawmuiq-a. Durler jir-eu aer khoernar yawjeq majeq arlawq. Yawjeq majeq, aqbar parbi mawrlar nar, nyaengae mr-eu, yar mr gar arduq ka laer ghae-eu, yawjeq majeq arduq ka laer ghae gar, arduq ka laer ghae gar, durduq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq maqkeuv ni, khar kha nya-eu tsawrhaq jaer keuv nar, pyeufler nya mae-a? Maqpyeufler nya. Aqjeq mirnae nar, duq tiqdeuq yajawr beu arlawq, kha tiqdeuq yajawr beu arlawq. Mirnae, tiqdeuq taef, 10 ghaq 20 ghaq khoer nae arlawq, yaerngae yawmyaq mir-aer lawr. 10 ghaq 20 ghaq khoer nae duq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqkhoer ni kha nya-eu tsawrhaq tiq khoer nar, maqpar yadzaq mae. Duq taef duq dzae-aer byae. Nar teumirnae aqyawf tiqjeq taef maqdur ler-eu khoer hmq yawmuiq nga. Beugar-eu deuq yawmuiq nga. Tiq ghaq tiq lafbyan, tiq ghaq lafbyan, byanler ni. Nar teumirnae, or, nawr ngaq maqdur ler nga laer taef-aer nar maqmuiq-a, maqngeur-a. Maqngeur, maqngeur mae, nawr ngaq maqdur ngae aer khoer nar ngeur mae de maqdur-a. Aerkhawf maqdur khoer yawmuiq nga. Nar smr nar, ngar aqjeq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya, Miqyaer ngaq-anr aqsurghaq bipyeuf-eu laer baenaeq laf-euq nga. Arlawq, teu hmq nar narhaq-eu dawq pyeuf-a de arlawq. Nawr aqjeq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya arlawq. Nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya arlawq. Nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya. Nawqha bae narhaq ma arlawq. Miqyaer ngaq-anr aqsurghaq bipyeuf-eu laer baenaeq laf-eu nga arlawq. Nawr ngaq-anr bae aqsurghaq bipyeuf-eu laer baenaeq laf nga arlawq. Yawqha yawqha ciqmr mawf heu arlawq. Maeqhu paw ircaf maqsiq aqnyir lawr. Nymr pov-aq arlawq, nyiq kawv tiqkawv arlaf jaqshir laer aer-eu gar. Nyiq tiq nyiq, nyiq tiq nyiq arlaf jaqshir. Tiq, sheuqghae-eu laer daefle-euq mae. Nymr pov nar, sheuqjeuq-anr laer-a de. Aqdui ha nymr hawluf-eu garkawv khoer nar, sheuqghae-eu maqngeur nar khawf tsawrhaq oe jeq, tsawrhaq oe jeq-eu garkawv pyeuf-a. Nar, arlaf jaqshir-aer teu nar, arlaf jaqshir lof ghae-eu sheuqjeuq. Arlaf jaqshir lof-aer ghae-eu sheuqjeuq aer keuv nar, aqdui ha arlaf jaqshir laer aer keuv nar, jeqzaq bae noeqmawr lar nar yawcaev yawlaer ghae mae lawr. Nar arlaf jaqshir-eu sheuqjeuq khoer nar ardanq bae jeq nar, sheuqghae-eu laer daefle-eu mae. Aergeuf nar aqyawf sheuqghae-eu lafsawq khoer-aq, aqyawf anr nga, tov lof ghae sheuqjeuq, aqyawf anrluf nga, sheuqghae-eu laer daefle-eu, bi sheuqghae-eu laer arlaf jaqshir lof-aer ghae-eu de. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, aqjeq mr nar yawkawr-aer mr pyeuf-eu mae. Tmq nar dawrcoeq puir maqlawq arlawq. Tmq nar arlaf jaqshir-eu sheuqjeuq lafkhoer anr-eu arlawq. aqjeq mr nar khawf mr pyeuf-eu arlawq, aqyawf noeqtsov taq mirnae mawqtsov taq mirnae arlawq, maqmr mr nya khoerkeuvni mr-eu arlawq. Muiqdzaeq-eu armyaq nymq mae. Aergeuf nar, aqyawf ha-euq nuinoeq khoer nar nymr mae yawmuiq-eu arlawq, nymr nae mr-eu aqgeujeq khawf lawr, nymr nae taf laer lawr. Nuicaev biq-eu yawkhawr mae arlawq. Arlav jaqshir-euq saevdzeuf nar nuicaev biq-eu yawkhawr arlawq, taf mr ma laer noeq nar taf laer mr ma, mr mir-eu arlawq, tov laer ghae nga. Yawcaev yawlaer arlawq. Nar teumirnae aqdui ha saevdzeuf oeq jeq jav-eu teu nawr aqgeujeq le ngar aqgeujeq le laer tser mr lar de arlawq, tser mr lar. Arlav jaqshir lawr nar maqanr nya arlawq. Aerkhawf nuima paer lar ngae yawcaev yawlaer-aer ghae lar nya arlawq, tmq nmr arlav jaqshir-eu jov anr lar nya maqsiq arlawq. Yawmuiq jeq-aer noeqcaev nar maqgar arlawq. Maqmuiq jeq-aer bae noeqcaev noeqcaev lar teu anrlar laeq nya. Ardov gharduq-aer aqyawf nar yawmuiq jeq-aer noeqcaev nga, yawmuiq jeq mr nga arlawq, noeqcaev yawlaer arlawq. Nar mrtsaq maqtsaq laer khawf khoer nae tiqjeq nga lawr, aqyawf saevdzeuf lawr. Aerkhawf maqmaqdir ardov saevdzeuf nar arlav jaqshir maqnga arlawq. Aerkhawf aqgeu ngae anrlar nga, nuima paer ngae anrlar nga arlawq, noeqcaev-eu maqtsaq-eu jeq noeqcaev-eu yawkhawr nya arlawq, anrlaeq nga anrlaeq. Yawmuiq jeq maqngeur, maqmuiq-eu jeq ja bae anr-ir nga arlawq, anrlaeq nga. Nar aqgeu jeq nga-ir nar, ngaq khawf tiqkawv nyir lan. Dawq ngaeq yawcuq cuq-aer ngaeq-eu mae. Dawq ngaeq yawcuq cuq-aer ngaeq-eu mae. Nawmawr haw maqlaq, arlav jaqshir lof-aer ghae-eu saevdzeuf. Arlav jaqshir lof-aer ghae-eu saevdzeuf, dawq ngaeq yawcuq cuq ngaeq-a. Aqyawf aqdui ha nae khar gui laf teu lawr, arlav jaqshir-eu saevdzeuf khoer anr le. Mawr-aq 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 gar nae kawf nya laer cawqcawq-aer nar nawr maqbae nya. Khoerngae nar ardov nar tov lof-aer ghae shawr-aq bae khawf, yawkhav yanr nya. Ardov de, nuima nar-eu yawkhawr mae lawr. Ardov nar garmanr khaqkhaq-aer tov-aer jawr-iq, khoerngae ba janr le tsov ya pyeuf ngae lawr. Yawqha yawqha yawqjaq maqmr nya mae lawr. Tov lof-aer ghae shawr-aq mawr nar, garmanr khaq gar jawr-iq, aqyawf ha ngaeq lar nar tsov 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 anrlar mae lawr. Nar teumirnae maqhageuf coer mirnae garmanr khaq ni jawr-iq, maqngeur nar garkawv pyeuflar nga laer lawr. Aerkhawf nymrma tiqtiv tiqtiv-aer tov-aer dzawgeuf nya lar mirnae arlawq, aqzawq lawr-aer nuima pan nya lar-iq arlawq. Nar siq nar khawf lavcoeq lar gar arlawq maqguv-a arlawq, tov laer shawr-aq nar cawq lavcoeq lar gar maqguv-a. Yaef. Yaef. Arpyar daq-awr gar mrpyeuf-eu nuitsaev anr-eu mae. Arlawq, teu nar dawrcoeni aertaq mae arlawq. Teumae aqdui ha aryamq arlawq, aryamq arlawq, aqcuiv khoermirnae aqdui ha teugar arlawq, aqcuiv yawkawr kawr-aer gui-awr nae arlawq, aqgeu jeq ja sawr paq-aer jeq ja sawr ma arlawq. Ghoeq mae-awr, ghoeq nar nuima khaqduq ni ghae-awr arlawq, mrcae cae mawf-eu mae arlawq. Aqdui arlav jaqshir-eu saevdzeuf tiqjeq khoernar aqcawq taf-aer dzae-ir mawf-eu, aqcawq naeq-aer mrcae cae mawf-eu arlawq, teulof-aer ghae-eu saevdzeuf anr nga arlawq. Nar, tser nar, nawr gui ma. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-awr gar daeqbir-eu yawnya mae. Gar heu arlaq jaqshir-euq, arlaq jaqshir-euq saevdzeuf bae aerkeuv mawf nga de arlawq, yawnyir deuq lawr. Nar tser tif nar khawf ghaq baq-eu arlawq. Arlaq jaqshir-aq yawqghanr yawghae yawcaev yawlaeq-aer ghae-eu mirnae, yawqghaq navluf-anr ghaqler nya-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq nuima-anr maqghaqler nya. Nar, aqyawf ghaq baq-eu jeq arlawq, yawqjeq navluf garkawv khar oe ngae khar mr ngae ghaqler nya. Aerkhawf, yawqghaq ghaq baq-eu jeq nar, tsawrhaq-euq nuima bae arlawq maqghaqler nya-eu arlawq. Aergeuf nar tsawrhaq-euq nuima bae, aqyawf bae ghoer mrni khawf tov laer, maq tov ghoer mrni laer khawf maqnga arlawq. Tsawrhaq nuima bae maqghaqler nya-eu teugar nae jir ma arlawq. Maqngeur nar, aqcawq maqmawf laer khawf maqnga de arlawq. Aqyawf sheuqghae nya mirnae cantae tsawrhaq jawr-a. Aerkhawf aqyawf yawcaev yawlaer ghae-eu mirnae, tsawrhaq nuima bae lavnar-eu khoer lawr. Khoerteugar bae aqcawq yawkhav yanr nga dov nga laer. Nar nyiq kawv tiqkawv arlawq, smr, khaqdzer. Nymr pov-aq khaqdzer-euq saevdzeuf arlawq. Aqshoe nar arlaq jaqshir-euq saevdzeuf de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqshoe aqdui ha hawmawr ngae nawr ngar aqgeujeq saevdzeuf le laer lawr. Tif nar khawf arlaq jaqshir-euq saevdzeuf, nar nyiq nar nymrma khaqdzer-euq saevdzeuf. Khaqdzer tif jeq-a. Yawqha-euq nuidur nuiluf-anr yawmuiq-aer haw-eu mae. Tmq nar khaqdzer nar duq yawr ni ghae mirnae, aqyawf yawqha nuidur nuiluf arlawq, khar durlar-eu khar lovlar-eu khoer, yawqjaq yawmuiq-aer arlawq mrnya nga dov nga laer arlawq. Yawqha nuidur nuiluf bae hawmawr nya nga arlawq. Nar nyiq, nyiq, Boftaq-euq jeq yawmuiq-aer gui-eu mae. Arlawq, boftaq-eu jeq yawmuiq-aer gui-eu mae. Arlawq, aqyawf duq yawr ni ghae mirnae, yamr jeq-anr bae, arlawq, bof-eu jeq-anr bae keuvlar maqngeur nar khawf, yagui jeq keuvlar nar khawf, yawmuiq muiq-aer gui-awr nae cawtser nga. Arlawq, duq yawr ni, arlawq, khaqdzer nar duq yawr ni ghae mirnae. Nar smr nar dov gui ma. Arlawq, yawmuiq-aer sharnoeq-awr noeqtsaev mae. Arlawq, nar, nawr arciv ngae ma. Iqshiqbax aerlof-aer, durlar lorlar jeq-aer khawf ni muiq paq-aer hawtser-awr, nymr pov smq kawv tiqkawv aertaq lor lar dov-awr, yawmuiq-aer sharnoeq-awr noeqtsaev-eu mae laer aqyawf aqjeq mr maqkaq, aqyawf yamr ma laer noeqnoeq-a lawq. Jeq mae jeq aqjeq par janr laer par ghae khawf ni-awq, aqyawf noeqtsaev nae janr nga laer khawf ni mawrlar mae de. Nar, teukawv khawf nawr bi ma. Yawkawv tiqkawv dov-awr, gardzaq garkawv zawr shawq nya-eu mae. Nawr tiq ghaq paq-eu garkawv bae aqjox paq nga. Khaqdzer-eu sheuqjeuf noeqdov lar ma, noeqdov lar mir-a laq? Aqsur-aq nga, khaqdzer-eu sheuqjeuf-anr nga laer. Khaqdzer-eu sheuqjeuf noeqdov lar mir-a. Ardov nar, mawrlar khoer nar, saqlaq maqbur tir, saqlaq maqbur tir bae noeq mawr ni, aqyawf nar garkawv, arlawq, shawqsheu ni, aqcawq navmaqtser hawmawr nae, arlawq, garkawv hawmawr nae nar garkawv shawq khoer khawf, arlawq, garkawv shawq nya jeq nga, arlawq, garma povdanr nya jeq nga, arlawq, aqyawf nar teumirnae, mawrlar tiq ghaq nar saqlaq maqbur tir, arlawq, aqdui ha ghanrcae nae nar, aqyawf khaqdzer-eu sheuqjeuf nga, arlawq, teumirnae, arlawq, mawrlar mae. Nar ngaq nar khawf yawmuiq-aer mrma laer noeq-eu mae. Khaqdzer-eu sheuqjeuf khoer nar, aqyawf yawmuiq-aer yamr jeq khoer yawmuiq-aer mr nga. Nar geur-awq. Kov, nuima paer ngae lafkhoer paw zaftaq-eu mae. Aergeuf nar, aqyawf ha ciqcur saqni ghae nga, teudov ler ghae nar lawr, lafkhoer paw taq nga, arlawq. Nar, maeqhu paw, shiq, dzeurlaf-euq garkawv-anr maqngaer ni noeqtaq-eu mae. Ngar ni, nar khawf ghae mae-a. Tov lawr ngar dur mae dov. Aerkhawf yawqghaq navluf arcuiv arcuiv laer-anr de. Aerkhawf, aqgeu hmq anr myaq jeq jeq laer jav nga lawr. Nar, anr myaq jeq jeq lawr nar, khoer hmq ngaq deuq ha sheuqjeuf nga laer khawf siqlar lawr. Nar, aqyawf ha tov laer nya nga laer-aq, aqcawq yawlaeq khoer yawkhaer noeqtaq nya nga de dov nga nar de. Arlawq, tov laer ghae tsawrhaq bae, arlawq, tov laer khaqdzer lof ghae tsawrhaq bae, aqgeu jeq nuima lar nar taq nar, iqbax yawsar pyaeq nga, arlawq, maqngeur nar, noeqtaq yawmyanr nga, arlawq, noeqtaq yawmyanr nga. Nar, maeqhu paw nar, yaef, durler lorler-eu yawkawr hawr-eu yaler paq-aer ghae-eu mae. Durler lorler-eu yawkawr nar yaler paq-aer ghae-eu mae. Aergeuf nar khawf aqyawf bae khawmawr ngae, arlawq, yalar paq-aer ghae-eu, arlawq. Nar ghoe, sarjax zif-awr daefzir lawrnaeq peuq-eu mae. Arlawq, khaqdzer-eu sheuqjeuf nga deuq, arlawq. Tser, tser, povpov lavlav-aer maqghae ni noeqtsaev-eu jeq-anr sarjax zif mae. Arlawq, mawrlar-eu tiqjeq khoer nar, khaqdzer-eu sheuqjeuf nar sarjax zif, povpov lavlav maqghae ni, aqyawf sarjax zif nga laer khawf mawrlar nga, arlawq. Nar duq yawr ni ghae nga laer lawr. Ghaqba jeq hae, ghaqba jeq hawlar ma nymr pov. Arlawq, khaqdzer-eu ghaqba jeq khoer nar aqgeu jeq nga-aer nar, tiqpov navnav, arlawq, laeq-ir ngae laeqbymr tawv-eu hawr-eu aqcawq-anr cawba naeqlaf laer shar-eu, arlawq, yadzaw-eu mae. Aergeuf nar, cawba naeqlaf sher, maqnar khawf iqbax sarpyaeq ma laer aer-eu khoer-aq yawsaq nga. Khaqdzer sheuqjeuf-awr, khaqdzer sheuqjeuf, aqyawf ha nar, laeq-ir-eu gar bae teu laer maqha geuf coer nga. Aqjeq mirnae nga aer nar, aqyawf ha yajanr nar yawmuiq muiq-aer khar ghae nyani maqbi laeq-ir ni janr mae lawr. Nar laeq-ir laf nar, aqyawf cawqguv-ir nga. Aqyawf cawqguv-ir nae nar nuima lafkhoer bae maqha geuf coer nga. Nar teumirnae iqbax sarpyaeq-eu khoer yawsaq nga. Nar tiqjeq nar, cawba naeqlaf sher laer aer-eu teudawq khawf aqjeq yawsaq nga. Aqyawf yawnya lof-aer dur mae lawr, yawnya. Aqjeq mirnae nga nar duq yawr ni ghae, shawqsheu ni ghae mirnae yawnya tsawrhaq laer mawrlar nga lawr. Tiqjeq-aer nar, nymr pov armyov, armyov-eu sheuqjeuf, arlawq, aqdui ha armyov-eu sheuqjeuf hawlar ma. Nymr pov aqdui ha sheuqjeuf oeq jeq jav gar aqdui ha nyiq jeq haw-ir dzeur-iq, arlawq, ardanq bae jeq geu jeq laer. Ardanq bae jeq nar ni arlaq dzaqshir. Nyiq jeq tiqjeq. Khaqdzer. Khaqdzer, arlawq, arlaq dzaqshir hawr khaqdzer haw-ir dzeur ma. Nymr pov armyov hawlar ma, arlawq. Armyov-eu sheuqjeuf khoer aqjeq aqjox nga aer nar tif nar, Byawq gha gar yawkhav-aer gaq-eu mae. Nawr armyawf siqjeq mawr haw ma. Mawr haw laf? Tiqghaq paq-aer noeqdov-aer mae-a. Dzerzaq ngae mawr haw gar nae ngaer ngaer gar dur nya deuq-a. Dzerzaq ngae mawr haw ma. Tiqkawv lof-aer dawr-a. Arlawq, armyawf siqjeq jawr ghae nga nar, laqkhaq caer-eu byawq gha-eu taef gaq-eu, arlawq, lavlur lavcaer nya-eu, arlawq, aqyawf nae jawr nar, maqkhanqlanr-a, gawqgawq lar par maqya, arlawq, uir mae, uir taef uir, arlawq, tiqjeq maqngeur nar tiqjeq janr mae, arlawq, khoerngae ardov, aqyawf nae jawr haw-iq, arlawq. Ngar ni arcuiv keuq mya dov tmq-aq. Nawr arcuiv keuq mya laf, nawr haw de, arlawq, arcuiv ciq-aq, arcuiv ciq laer keuq-a. Nar nawr yawqha yawqha cawcaer haw de, nawr aqgeu jeq nga laer lawr, aqgeu jeq anr mya jeq nga laer aqshoe nae keuvle-a laf. Nar nyiq nar aqgeu jeq nga. Aqcawq-anr lavlur lavcaer-eu yawnya mae. Aqshoe aer lof-aer, armyawf siqjeq, aqshoe aer lof-aer aqcawq bae lavlur lavcaer yawnya nga, aqyawf yawbyawq mae lawr, armyawf siqjeq nar lawr. Nar smr nar khawf, arlawq, duf yawr ni, arlawq, maqhaw dov nya, arlawq, maqshar noeq nya, arlawq, armyawf nar, yawbyawq mirnae, arlawq, duf yawr ni teunae maqshar noeq nya nga, arlawq, zaqtaf paw taef-aer khar byawq tov caev tov caev nga, arlawq, tov caev mirnae, arlawq, nar, maeqhu paw-euq garkawv sharnoeq myaqdzaeq-eu mae. Armyawf-eu siqjeq, or tmq-aq, laer pavse laer gar dur mya dov, maqkeuv lar mirnae tiqbyan tiqlof sharnoeq jir-aq mae. Ok, ok, arlawq, teumirnae armyawf yawbyawq nga laer-aq, aqyawf maeqhu paw-euq garkawv khoer yawkhav sharnoeq, sharnoeq-eu, nar ngaq nar khawf garkawv jav ngae, arlawq, dawrcoeni maqja sawr mawf-a, nar dawrcoeni maqja sawr mawf-a laer aer nga lawr, heugar dawrcoeq kur mawf lawr, dawrcoeni aertaq nga, arlawq, nar kov, kov aqcawq-anr cawq zawr cawq ghoer nya-eu mae. Arlawq, teulof ghae tsawrhaq nar armyawf nar, aqcawq nae yawkhav-aer cawq ghoer nya, heughaq nae anr nya, nar yawkawr-aer, yawkawr-aer maqsiq nya tsawrhaq lawr khawf lawr, yawkawr-aer aqcawq ghoer, ghoer nya nga. Armyawf siqjeq tov ghae-a, nar, khoerngae ba, khoerngae ba jarlif dzaw ya pyeuf ngae, hawhaw-aer myavnav nav nya, armyawf siqjeq-a de. Aerkhawf siqjeq garkawv maqjawr khawf mir lawr. Aerkhawf, jawr-aer paq nga. Khoerngae ba ardov saev nar, aqyuif ปี 3 lawr, arsaq saq-eu aqli nyiq ghaq jawr taef beu. Nar aqli nyiq ghaq teu nar siqjeq maqdur ler-a, tiq ghaq arlav jaqshir, tiq ghaq nar armyawf-a. Nar siqjeq-eu garkawv maqjawr khawf maqjawr ngae lawr, maqghov shaw nya. Maqjeq laer maqghov shaw nya nga aernar, aqjeq mirnae arlav jaqshir, aqjeq mirnae arlav jaqshir-eu siqjeq teu lawr. Khoerngae maqsiq nya nga lawr, arlav jaqshir nga lawr. Teughaq-anr khawf tiqdeuq caw tae, armyawf khawf tiqdeuq caw tae lawr. Nar yawqha nyiq ghaq bae haw haw-aer siqjeq beugar, arlawq, aerkhawf shantaeq-eu tsawrhaq jawr-a. Nar haw haw-aer myavnav nav nya. Aqjeq laer myavnav nga aernar, or, aqcawq-anr cawq ghoer-awr nae aqcawq bae sheuq-anr sheuqbymr nya nga laer lawr, haw haw-aer myavnav nav nya khoerngae lawr. Aerkhawf siqjeq garkawv yajawr lar ngae, or nae, aqdui ha khoer siqjeq mirnae, khoer siqjeq maqngeur mirnae, teunav nav-aer aqcawq bae sheuqghanr, aqcawq bae bi cantae, aqcawq bae ya yur paq-aer teunav nav-aer maqanr nga. Ardov siqjeq nar, ardov siqjeq nar teu nyiq jeq maqngeur mirnae lawr. Tiq ghaq siqjeq tiq ghaq anr maqdur beu le dov. Nar teumirnae hawr jeq nae hawr ghovshaw lar, or, tiq ghaq nar khawf arlav jaqshir nga. Aqyawf yajawr lar nar noeqtsaev lar nar pawf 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 laer jawr-a. Aqcawq aqyawf nae cawq cantae nar, aqyawf can yawkawr-a, aqdui ha khawr mar ya can aqyawf nae can ir nar. Nar armyawf heughaq nae cawqcawq ir nar, lu ghaq cae ghaq aqsur ghaq nae ir nar khawf khoerghaq nae keuv ir mae yawf-aq. Nar tiqpov nav nar aqdui ha byaerdzae paq-eu byaerdzae gar geudur-a. Sawr nae keuv nya mae lawr. Nar teumirnae teu nyiq ghaq nae yajawr-ir-eu beugar laer mae. Khoerngae, khoernar, ok. Nar aqgeu kawv geu-a. Siq nar khawf, aqnyir lan geu. Aqcawq-anr lavtsaq-eu laer ardzaeq-aer laejae-eu mae. Tmq nawr nawr-euq ngaq-anr myav dov. Tiqpov tiqnav, arteughaq ngar bae aqjeq nuima nar maeqshi laer lawr noeq-awq. Arnar, tiqpov tiqnav maqlavtsaq nya gar keuvni-awq. Ardzaeq ma-aer lavtsaq laer laejae lawr. Tmq-aq, tiqbyan tiqlof lavpaf siq nar myav. Teumirnae arlawq, yawqhar yawqha khawf tser mr haw daef-eu jeq nga laer lawr. Nar yaef nar, lur, lurlar arlawq, noeqpov noeqpar mr-eu yawkawr arlawq, noeqcaev-eu jeq par-eu yawkawr, Aercaev taq-euq jeq-anr arlawq yawzif maqzif-a arlawq. Teudeuq nar arlawq uvlanr yawkawr mirnae yawzif maqzif-a arlawq, tiqpov tiqjeq laer ghae-a arlawq, yawqha dovler ghae siqjawq nar. Aertaq-euq lof-aer khawqpar par laer tov ghae nga arlawq. Nar ghoeq nar khawf daefzir arlawq, yawbanq yawlawr-aer ghae-awr arlawq, mrma laer aer-eu jeq mrtaq-euq lof-aer maqmr le-eu arlawq, yawmyaf jav nya-eu mae arlawq. Aqsur aer lof nga nae arlawq, aqyawf yawbyawq gar yaler mirnae tiqpov nav gargeur garcawq mirnae arlawq, mrpaq ghae jeq khoer maqmr ni cawq byov ghae nga lawq. Duqyor ni maqghae mae dov-awr. Daefzir yawbanq yawlawr-aer, daefzir yawbanq yawlanr-aer ghae-awr, maqnga tser, tser keuv sawq-aq dov, tser. Aqsur-aer dov nyiq hmq geu. Yawbya bya-aer, yawbya bya-aer, yawbya byacaev ni ghae-awr aqcawq yawkav-aer yaler paq-aer ghae-eu arghaer arnaq anr-eu mae. Armyawf saevdzeuf, byacaev ni, aqcawq armyawf saevdzeuf tov ghae-a de. Byacaev ni yawbya yawlawq lawr-aer, aqgar ir nar khawf ngaeqcawq-ir, keuq-ir yawkhawr tov ghae-a. Armyawf saevdzeuf nar yawbya yawlawq lawr-aer, uir uir-aer, aqdov nae mawr-eu khoer-aq nar, aqgeu paw ir khawf ur-ir nya mae laer mae, tsawrhaq aqma dawq ngaeq-eu yaqkeur bi uir nya laer-a. Aqdov nae mawr-eu khoer de. Arnar aqdui-aq nar teujeq saevdzeuf maqngeur mir-a maqngeur nya laer-awr. Aqdov nar tov laer saevdzeuf maqngeur-a. Teumirnae maqngeur nya. Ok, yawqghaq baq-eu jeq 11 lafkhoer, armyawf saevdzeuf ghaq baq-eu jeq khoernar geujeq nga aernar, aqcawq, arlawq, aqcawq nae maqbi khawdoer mawf-eu mirnae, aqcawq-anr lavtsaq gacaq-eu laer ardzaeq-aer laejae dzeur-awr, yawqha aqsurghaq le laer ngaer lar nya-eu mae. Aqcawq maqbi khawdoer mawf mirnae, arlawq, aqcawq nae yawqbawr maqbi janr mawf mirnae, yawqha pyeuf lof-aer maqngeur ni lavtsaq laer laejae-eu, arlawq, lof-aer ghae nga, yawqghaq baq jeq. Ok, nymr pov, nymr lof aqkuiq, arlawq, oeq jeq tiqjeq geur mae, arlawq, saevdzeuf oeq jeq geur nae, oeq jeq tiqjeq. Nymr lof aqkuiq hawr aqkuiq maqdur ler-a de, arlawq, maqdur ler-a de, aqnyir byan, aqnyir lan, aqkuiq nar, aqdui ha kharmawr-eu geujeq gartaw garma-anr kharmawr-eu, arlawq, aqcawq bijae-eu tov laer ghae nar, yawkhaq deuq khawf yawkhaq, arlawq, maqmuiq-eu jeq, ur aqkuiq kuq-a ngeur jeq jawr. Khoerdeuq maqngeur-a de, nymr lof aqkuiq nar, nymr lof aqkuiq nar tiqdeuq jawr-a, nymr mar mar dir lof-eu aqkuiq laer tiqdeuq jawr-a. Khoernar tiqgar irkanr taef-aer lof-a. Khoernar de, irkanr taef-aer lof-a. Nar, tiqgar maqir-a. Aqkuiq khoernar de, arlawq, tov-aer aqdui ha kharmawr, aqdui ha kharcuf aqkuiq tov lof-aer maqdov-a. Teu nar tiqpov nav yawsaq tae nymr lof aqkuiq laer maqaer nya siq, arlawq, nymr lof aqkuiq laer tiqdeuq jawr-a. Aqgeu jeq laer nga aernar, tiq nar khawf, tsofngaer ni ciqcur savni ghae-awr, arlawq, aqcawq-anr tsaqler dzoerler-eu jeq geufmawf-eu mae, arlawq, teu nar, nymr lof aqkuiq-eu saevdzeuf, aqcawq nae tsaqler dzoerler ni, arlawq, laejae-eu, nyiq, nyiq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr or coer-eu uqtaf, aqcawq-anr noeqtsaev-awr gatsaq-euq yawkawr, noeqtsaq-awr gatsaq-euq yawkawr mae. Khoerghaq heu khoerghaq tiqjeq ngaeq nar khawf, gaqsaq, aqyawf aergeuf nar, nymr lof aqkuiq nar garkawv maqbi dov mawf-eu saevdzeuf nga. Aqgeu ni gatsaq laejae, aqgeu gatsaq laejae. Aqgeu ngaeq nar khawf khoer jawr nya. Tov laer ghae nga. Saevdzeuf aqkuiq teu mq nar lawr. Nar, maqmyaq nar, arlawq, maeqhu paw ir ma mq nar. Smr nar, yawqha gawf-awr taf-eu tsawrhaq-anr puiq-eu nuima tiqpawf-iq maqanr ni, sarjax zif-eu, arlawq, zif duidui-eu mae, arlawq. Sarjax zif duidui mae laer-a de, arlawq, sarjax zif duidui-eu yawqha-eu aqyuif, yawqha nae, yawqha cu-eu yawqha sheuqghae ghaq bae, arlawq, sarjax zif duidui-eu, nymr lof aqkuiq pyeuf nga. Nar maeqhu paw, dawqpae yawqjawr mar, dawqpae yajawr gar nuikhanr shir-eu mae. Heukawv ni nymr lof aqkuiq saevdzeuf bae aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf nga. Haer-jeq yawsanr nga dawqpae lawr. Aqyawf bae smq-anr smq bymr naeqlaf-euq khoerghaq dawqpae yajawr gar bae, bae duima nuikhanr shir duidui tiqjeq pyeuf nga. Nar, ngaq nar khawf yawqha-euq nuikhanr yawmawf maqngeur-eu, aqcawq-euq nuima tsaqni mr gar nuikhanr shir-eu mae. Kov, ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan ni anr-eu mae. Nar siq, aqcawq-anr daeftsaq lavtsaq-eu yawkawr mae. Nymr lof aqkuiq nar mawrlar nar aqsur baqni guiqlanq yamawr nar, aqcawq nae tsaqler-eu, aqcawq nae lavtsaq-eu, nar sarjax zif-eu, dawqlaer teu myavni mawr nga lawr. Maeqhu paw. Yaef, tiqjeq nav parlar gar zanqler-awr, cawqguv ir-eu yawawq mae. Kharngeur-eu jeq maqpar larni aqyawf yawoer lof-aer bijav mawf-eu mae. Nymr lof aqkuiq-eu saeqjeuq khoernar, yawjeq maqjeq nymr-aq tiqjeqpaq aertaq gar nae, keuvlar lar ghae gar tiqjeqpaq aerpar-eu gar, cawqguv ir nga. Aqyawf nar, yawqjawr nmr, yawqjawr paq nga deuq, yawqjawr paq nga deuq laer lawr. Laer lawr cawqguv ir taq aqyawf khawr nga. Aqlawq teuler ghae deuq nar lawr nar teumirnae, aqyawf tiqlof-aer aertaq-euq lof-aer mr-eu khoer-aq, aqyawf gharduq nuima sar nga. Nar yawmuiq jeq khawf jav, maqmuiq jeq khawf jav nga lawr. Nar yawmuiq jeq yapar lar nar khawf, laer cawqguv ir nga deuq. Aqlawq, yawoer taef geuf nar khawf, yawmuiq laer khawf jav, maqmuiq laer khawf jav mir-aer lawr yawoer lawr. Teu yawmuiq yawdoer khawf anr nga. Aqlawq, nar ghoeq nar, tsaq ma laer noeq-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu mae. Sarjax zif-eu, sarjax nga laer teugar khawf mawrlar. Aqlawq, aqyawf nae noeq-euq lof-aer, aqlawq, yawtsaq nar khawf noeqzif taq-eu. Ghoeq, aqtser, saqdaef saqnar, saqdaef saqnar teq-awr gar yawkhav-aer maqmr dov laf nya. Aqjox ghae nga aernar, ceuqceuq-ir, aqlawq, saqdaef saqnar aqyawf tiqdir taef-aer, armyawf laer khawf maqdur, khaqdzer lof-aer khawf maqngeur, arlav jaqshir laer khawf maqngeur, tiqdir tov lof-aer ghae nga. Aqlawq, nar tov lof-aer ghae teu, aqlawq, gar teu laer maqmr dov nya nga. Gar, yaerbof lafkhoer bae noeqdov lar nya haeq lawr. Ircaef khawf maqngeur, irlanr khawf maqngeur, aqlawq, yawlmr bar pyeuf-eu, aqlawq, yawlmr pyeuf nar maeqdzae ma laer aer maqngeur, aqlawq, maeqdzae, aqlawq, nar teumirnae tov lof-aer ghae khawf maqmuiq nga laer mawrlar nga, aqlawq. Nar ghaq baq-eu, aqlawq, ghaq baq nar khawf, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu khawf, aqcawq nae yaeqbawq-aer bizanr, aqlawq, bizmq nya-eu mae. Aqlawq, tov nar yawf ghaq baq-eu jeq nga. Aqyawf nar aqcawq bae ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu baqda mirnae, cawba-eu, keurlaf zafkhav geuf-eu, mrnaeq-eu, ghaq tsaq-eu, tov laer ghae-eu mirnae haeq lawr maqmuiq-eu tsawrhaq, maqngeur nar khawf aqcawq maqnoeq pyeuf-eu tsawrhaq nae jawr-aer nar, yaeqbawq-aer bizanr nga. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu tmq baqda nae zmq zmq-aer, aqlawq, yawlaeq lavlaeq nga, aqlawq. Nar teumirnae nymrcif-aq haiq teugar nae naq ma, aqlawq, aqdui nyaf teugar nae jir ma, nymr ghoeq laf byanlar-euq nga, aqlawq. Teumirnae aqdui ha khawf gaqnaq naq ir-awr yamq keuvlar mae, aqlawq. Guiqlanq huiqma de, aqlawq. Aqdui ha, aqlawq, arnya nyiq ghaq nae tiqkawv lof-aer, ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni jawr nae shawqshawq taf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma de, aqlawq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf laer, aqlawq, tiqghaq bofdav naeqlaf-eu maqjawr nga, aqlawq. Aerkhawf noeqmawr ma. Aqdui ha teugar bae hawlof-awr nae shawqshawq taf lof-eu tiqdeuq aqnav nar, sanqbof khawf maqbof nya, aqlawq, nar shawrkhof kharlar baqda mirnae nargawr-eu, aqlawq, narluf-eu khawf yawmyaq nga, aqlawq. Nar teumirnae tiqjeq maqjav lar khawf tiqjeq maqghae-a. Aerkhawf aqdui ha guiqlanq sharcaw lar ma. Yawqha-euq mawrdo gharduq guiqlanq shar nae, aqlawq, nar nymr, aqlawq, nymrcif lafkhoer aqkar nawr aqnyir lan guiqlanq sharsar de. Hawluf-eu tsawrhaq gharduq, aqlawq, narluf-eu tsawrhaq jawr law nar, maqngeur nar khawf ghaq baq baq-eu tsawrhaq jawr law nar, aqyawf ha nar-eu khoer, aqlawq, Miqyaer nae lafsar-awr nae ghaqkhav larni gharduq, aqyawf ha-eu gharduq khawf guiqlanq sharcaw ma, aqlawq. Aqyawf ha ghawqmya ghaq, aqlawq, aqdui ha naeq-aer shawqshawq taf naeqlaf-awr nae, sanqbof maqbof nya-eu baqda mirnae, aqlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer maqbof nya mirnae guiqlanq maqbi sharcaw, guiqlanq maqya sharcaw-euq ghawqjawr-a. Nar, ghawqmya pov yamawr ngae, or, guiqlanq huiqma de laer aerlar. Guiqlanq huiqma de laer, gaq ha sanqbof maqbof nya khawf ni mawr naeqlaf-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de laer aerlar. Nar teumirnae, aqdui ha yawqha khawf ni mawr nae guiqlanq sharcaw naeq ma, aqlawq. Guiqlanq shar ma, aqlawq. Dawqma guiqlanq shar nae khar nawr guiqlanq shar saq de, aqlawq. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq ngaq ha nymrcif gharduq gaq-eu yawqnan gaq-eu yawqghanr garkawv ngaq ha yajawr-eu lof-aer, ngaq ha gaq-eu yawqnan pyeuf-awr nar khawf gaq-eu yawqghanr ghaq ya yurgeuf ma. Teumirnae Miqyaer-or, nymrcif ngaq ha maqnae-eu ghaq ya yurgeuf lof-aer, maeqhu paw ngaq ha maq aqgeu jeq-euq saerjeuf-anr nya laer ngaq ha maq laeqzmq tov nyani, Miqyaer-or, nawr deuq tmr nae siq. Miqyaer-or, haeq ngaq ha maq gaq-eu yawqnan hawr yawqghanr tmr nyiq hmq lof hageuf nya-awr maeqhu paw ngaq ha maq zmq tov nyani, ngaq ha maq uqtaf nawr janr nae par siqngae nae siq de Miqyaer de. Aqda-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, ngaq maq uqtaf nawr yawqnan navluf jawr nae siqghae nya mirnae khawf ni nawr guiqlanq par jaceuq ma siq. Hageuf nyani gharduq cawba naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq. Maqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw lafkhoer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha maq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf uqtaf nawr jawr nae par siqghae naeqlaf mirnae khawf ni guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, haeq khoertav maqngeur nymrcif haeq gar haeq nganyaf khoertav khawf ni nawq-euq dawqkawq-anr ghoe-awr haeq tiq ghaq tirghaq ya ja shawrlar gar khawf ni nganyaf khoertav khawf ni Miqyaer-or, nawr jawr nae par siqghae naeqlaf mirnae khawf ni guiqlanq huiqma. Aqda-or, maeqhu paw haeq aqli nganyaf maqaer maqngeur nar khawf ni gar awqlai pawdzer nae hawnoeq-eu haeq aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf maqaer ngaq ha maq maeqhu paw zmq tov nyani ngaq maq uqtaf nawr haeq par siqghae nae siq. Iqnan ngaq ha maqnae ya ja shawr-eu teugar teu Miqyaer-or, haeq heu taef-aer maqngeur Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf lafkhoer par naeq ma. Haeq gar awqlai paw nae jawr nae hawnoeq-eu aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf haeq tsawrmawf tiq ghaq nae zaq tiq ghaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf lafkhoer naeq ma. Aqyuif maq khoertav haeq noeqshaq lanr jeq maqaer, yawmuiq jawrshar maqdov jeq maqaer, aqyuif maq khoertav keuvle teurle taq-euq parjav ngeur lo nar khawf ni Miqyaer-or, nawq nae nawq-anr baeshar ma. Nawq nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq maqaer, nawq nae oe-euq nargawr lavsaf taq jeq maqaer, aqyuif maq khoertav khawf ni bi keuvle siq. Aqda-or, aqyuif maq khoertav nawr jawr nae par siqghae nae siq. Maeqhu paw khawf ni Miqyaer-or, aqyuif maq aqgeu deuq irlar gar maqkaq, Miqyaer-or, nawr aqyuif maq khoertav jawr nae siqghae nae siq tafdawv le ma. Iqnan aqli ngaq ha nyaf nae yangaeq yaqtmr dov tafdawvluf, aqyuif maq khoertav guiqlanq pyeuf mae laer khawf ni noeqdeuq tmr nae janr ma tafdawv le ma. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae de arlawr. Aqmeq laer khawf bof nae laf nga de yawqghaq navluf bae arlawr. Yawzeu baw nae noeqmuiq ma arlawr. Ngaq ha nganyaf nyiq ghaq arlawr, dawq ngaeq-eu maqnya lawrkhawf lawr tiqkawv lof-aer shawqtaf naeqlaf nae arlawr. Ngaq ha aqmeq hu paw gharduq khawf muiqdav lavpaq-aer khawf guiqlanq shar naeqlaf lawr de. Nar nganyaf nyiq ghaq nae ngaeqlaeq turlaeq jeq khawf arlawr iqbax sharpaeq ma arlawr. Nar maeqhu paw khawf ghawqmyanrni yamawr jawr siq lawr arlawr. Nar aqjox ghae lawr khawf tiqkawv lof-aer shawqtaf naeqlaf laer khawf tanqshar ma de arlawr. Oke, dawrma nymrcif lafkhoer nar khawf teugar nae arsaq saq ma arlawr. Yawqghaq navluf bae uqcif yawmuiq de arlawr. Mawr mir-a de arlawr. Oke, dawrma teugar nae ghawqmawr. Yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav de. Miqyaer bosav de. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawq mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawq lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma.